hati-hati membeli VGA Nvidia prototype GT 630. Pokoknya ada 3 VGA yang tidak recommended untuk dibeli ya. Mungkin fake atau palsu. Yang pertama ada prototype, yang kedua ada bulldozer, yang ketiga ada Jaggi. Banyak yang review kalau chipset di dalamnya ya, di bawahnya ini nih, di bawahnya kipas tuh berbeda. Yep, gitu aja deh. Semoga bermanfaat. Ini tadi tidak support nih, gagal. Dadah.